Ini mengatasi laptop deck DAC dari Indonesia, bantuan dari pemerintah. Yang punya ternyata sudah diinstal ulang ke Windows 10. Ternyata ada beberapa software ataupun hardware yang tidak terdeteksi seperti WiFi. Sebenarnya mah kayak gini ya, bagusnya sih bukan diinstal ulang tapi dibalikin lagi, restore ke bawaannya aja atau recovery. Kadang sudah diformat jadi terpaksa diinstal ulang dengan Windows. Referensinya itu dari situs resminya Windows 11 Pro atau Edu. Sekarang prosesnya berarti dia harus masukin lagi lisensi atau serial dari Microsoft resminya gitu. Kita coba nanti kontak yang punya, masukin emailnya ataupun akun resmi dari sekolahan buat aktivasi aktivasi Microsoftnya. Nah inilah, tapi jangan sampai menyesal karena diinstal ulang, karena akan berpotensi akan terjadinya miss di hardwarenya. Baiknya di recovery aja karena dia lebih aman, lebih available semua device atau perangkat yang ada di dalamnya. Yang kadung sudah diinstal ulang ya tinggal mungkin mencocokkan drive yang penting. Di sini pun masih prosesnya ada beberapa yang masih belum terinstalasi hardware-nya. Kayak networking semuanya. Prosesnya yaitu dengan update di Windows-nya atau Microsoft-nya. Mengatasinya misalkan hardware di networking tinggal kita tinggal update drive seperti ini, update drive. Nanti pilih yang bukan di browse kalau tidak ada mentahannya. Tinggal search pakai drive ini. Nah ini. Ya. Di proses updatingnya mudah-mudahan lancar. Harusnya lagi download dulu. Mencari hardware yang tadi di-update kan, di situ tinggal aja view optional update. Nah di sini kan ada drive update nih. Nah tinggal di checklist aja semua, misalkan tadi Realtek ya, download dan install gitu. Tadi ya ditambahkan. Ini satu persatu sudah mulai terinstall. Dari USB-nya, PDA-nya. Ini pending, berarti dia minta untuk di restart dulu. Kalau simulasi ini lagi nunggu dulu statusnya lagi nunggu dulu, dan ini lagi downloading gitu. Tunggu aja, atau mau dipaksa dulu restart ya nggak apa-apa, tinggal di restart. Tapi saya lagi nunggu dulu ini status downloadnya nambah nggak. Kalau nggak nambah saya akan restart gitu, untuk refresh device yang belum terinstalasi ini gitu ya. Oh ya, caranya kalau saya itu kenapa bisa update kan nggak bisa ini ya, paling saya tancapkan ini nih, ada dua device yang saya pakai. Yang pertama saya coba tadi pakai ini USB LAN biasa RJ45, atau pakai WiFi dongle dulu. Ini WiFi dongle begitu untuk menginstalasi hardware yang di dalam otomatis oleh Microsoft-nya. Ini setelah kita update di Microsoft-nya, Microsoft 11 sudah terdeteksi CWP-nya. Ini sudah tidak pakai dongle lagi. Oke, sudah tidak pakai dongle lagi. Sudah terdeteksi karena sudah diupdate driver yang ada di laptop ini dengan update Microsoft-nya. Microsoft-nya apakah sudah login atau punya akses? Belum, sebenarnya tuh tidak ada admin yang tertaut atau email yang tertaut, belum ada. Tuh kan
belum ada tuh, mana emailnya nggak ada, jadi diupdate dulu aja. Begitu saudara-saudara, semoga membantu dan tetap berpikir bahwa alat apapun kita bisa diperbaiki lah gitu ya. Untuk detailnya silakan aja kita ngobrol bareng, belajar bareng di kolom komentar. Salam sukses.